ema on mul lihtsalt super pagar. Ta küpsetab igast karaskeid ja saiakesi ja ma ei tea mis asju. Iga kord, kui ma siin käin, siis ta ütleb, et mul on jälle midagi ahjus, et ma esimest korda proovin, ma üldse ei tea, kuidas see välja tuleb. Iga kord on mingi imeline asi, et ta nagu kuidagi, tal tulevad need asjad nagu nii hästi välja lihtsalt. Oh, sõbrad, tere tulemast mu jõuluvlogi. Imeilusaid jõule teile, sõbrad. Täna on 25. detsember. Eile me tähistasime siis jõule Kaspari venna juures ja siis õhtul me tulime veel Kelvingisse, olime minu vanematega. Ma sain vist isegi magada täna. Me läksime küll mingi kell 4 öösel magama emaga, sest me küpsetasime saia. Ja nüüd ma natuke söön siin ja siis me lähme Kaspari isa juurde maale jõule pidama. Nii et jõuluralli täies hoos. Me lähme maale jõuluistumisele. Ma proovisin kõik oma kleidid läbi, mis mul on. Ja ma leidsin mingisuguse kleidi, mis millegi pärast kuidagi moodi mahtus mulle selga, sest kõik teised kleidid ei läinud mulle selga ja ma olin juba paanikas, ma mõtlesin, et ma tulen paljalt! Ma tulen paljalt, reaalselt! Ja nagu jumal tänata, et ma selle kleidi leidsin, ta veel natuke paistab läbi, aga mis seal ikka. Aga lähme siis meie jõulupraati! Pani hästi. Oi, oi. Kindakesed, vaata väikesed. Oi, oi. Varbsed. Kätte jõudnud 31. detsember. Aastavahetus on käes. Uskumatu, kui kiirelt on läinud üks aasta. Mul on täpselt selline tunne, nagu ma alles oli aastavahetus. Reaalselt ma ei tee nalja, et nagu see aasta on läinud lihtsalt välgu kiirusel. Ma ei taha isegi mõelda sellel aasta algusel ausalt öeldes. Seda pärast, et minu jaoks oli see raske. Aga olen õnnelik nende raskete hetked üle. Seda pärast, et need kasvatavad, annavad meile mingisugust õppetunnid siin elus. Ja nii on lihtsalt. Ma mõtlesin, ma teen natuke ennast korda. Tegelikult meil on see aasta väga rahulik. Aastavahetus, istume neljakesti ja kogu lugu. Et mingit mürglit tegema ja hakka. Kuna ma ei käi üldse kodust välja, siis ma mõtlesin, et ikkagist, et ma natukene sätin ennast. Et siis on nagu endal ka vahva olla. Selles aastasse ma jätan kõik negatiivse, kõik halva, kõik nõmeda ja kõik toksilisuse, mis ma lihtsalt jätan selja taha, ma ei võta kaasa neid emotsioone, neid tundeid, sest miks ma peaks, on ju. Ja teie samamoodi, tehke seda sama.
Have to fake my